Diyos maray na hapon, maluhod po ang gabos. Prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O holy Saint Anthony, gentleness obtains, your love for God and charity for His creatures made you worthy when you were on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Oratio Imperata. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, tulikan mga ngalasan kan sa imong nilalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangaipudigdi sa daga, asin hulikan sa imong kadonongan, nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na parataman kan sa imong nilalang. Dai minasabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean minaampadusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalaway kan tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuo kang bulkan ang siniba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong nilalang. Asin mga matinabang na parasurog ang kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamigay mo kami. Sa ngarang ka na patinan aki, pating kang Espiritu Santo. Amen. Mato ko muna po. Ngunyan Martes, asin man memorial ni Santa Teresa de Avila. Sabay niyo to sa misang ini ang maminasunod na intensyones. Pasasalamat, kahagadan ni Jonalyn Merafuentes for the newborn babies Samara Zoe Lara by Fernando Lara and Chris Altabano. Kahagadan man kan Mendoza family for recovery of Aslita Liaguno by Alain Liaguno. Special intention for healing by Sam, for healing by Esther,
to pass the CSC exam guidance and good result by an anonymous, special intention by Noemi Salles, for good health and safe travel of Kent by Alfante family, for guidance in passing the Chemical Technician Board exam by Marie Hana Yvette S. Barria. Asinman sa mga minasunod na kalag ni Dida by an anonymous, All Souls by Pelaez and Althea family, Margie and All Souls by Cherry Amaranto, Eufresina by Alexander Mbien, Mario by Mahadas family, All Souls by Raymart Estebes, asinman sa kabus na kalag sa purgatorio. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamot kang Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa indugabos mga tugang. Marhay na hapon man po. Ako unta an sa tuyang mga kasalan, nga aning magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay ka mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika nagdutukaw sa to ka nama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan na sin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, nahulikan sa imong espiritu, nagpasabong ki Santa Teresa, tanganing magpahiling sa simbahan kandalan, sa pag-ugid kan kalubusan. Warasan sa mo na danay na pabasugon kan kakanonin sa imong lagitno na katukduan, asin maglaad sa pagmauot kan tunay na kabanalan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po ang gapos para sa liturya kan tataraman. Himateo niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Galacia. Tanganing kita maginligtas, ilinigtas kita ni Kristo. Kaya magdanay na magsarig, asin dai magpasakop giraray sa kauripnan. Ako, si Pablo, ang nagsasabi sa Indo. Kung kamo magpasirkunsidar, si Kristo dainin halaga para sa Indo. Giraray sa kuyang ipinapahayag, ang nagpapasirkunsidar may katungdan na anbilog na tugon o tubon. Alagad kung sa Indong hinahanap ang katanosan, iyan sa tugon, kamo nakasiblag ki Kristo. Kamo na sa luwas kang grasya ng Diyos. Alagad kami, sa tabang kan Espiritu, hinahalat mi ang paglaom na magid matanos huli sa pagtubod ki Kristo. Diyan ki Kristo Jesus, mayong halaga ang sirkonsisyon o daing sirkonsisyon. An may halaga, iyo ang pagtubod na ipinapahiling sa pagkamuot. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Kagurangnan, paabotas ako an sa imong pagkamuot. Kagurangnan, paabotas ako an sa imong pagkamuot. Kagurangnan, mapasakuya an sa imong pagkamuot, an kaligtasan na sa imong panuga, haray paghalea an katotoohan sa ngoso ko, hulitan nagsasarig ako sa imong mga pagbuot. Kagurangnan, paabotas ako an sa imong pagkamuot. Uutubon ko an sa imong kabutan sagkod paman, Maglalakaw ako sa dalanin kaligtasan, hulitan nagsusunod ako kan sa imong pagbuot. Kagurangnan, paabotas ako an sa imong pagkamuot. An sa imong mga pagbuot nakakarangas ako, iyang gabos sa kong namumutan, sasambahon asin kamumutan ko an sa imong mga pagbuot, paghuhurop-huropon ko an sa imong katugonan. Kagurangnan, paabotas ako an sa imong pagkamuot, an pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Lucas. kumurawayan sa imo kagurangnan. Day pa si Jesus nakatapos na magtaram, inalok siya nin sarong Fariseo na magkakan sa sayang harong. Naglaog asin nagtukaw sinda sa lamesa. Nagngalas ang Fariseo kan nahiling na si Jesus day naghanaw bago magkakan. Ang kagurangnan nagsabi sa iya, mga Pariseo, lilininig nindo ang sa luwas ang kopa asin pinggan, mantang sa laog pano kamo ninihinabunan asin kasumbikalan, mga daing supog. Ang nagibo kan sa luwas bakong iyuman ang nagibo kan sa laog, alagad kun ang limos day tinatao nindo maghali sa laog, ang gabos magiging malinig para sa indo. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang. Marhay na hapon man po. Si Hesu Kristo an sa tuyang kagurangnan asin ining mga Fariseo usually nadadangog niya to sa Ebanghelyo na garibaga siging diskusyon, garibaga siging debate. Ang mga Fariseo, sinda sa mga religious leaders kan panahon ni Yesu Kristo, asin man sinda an mas nakakaaram kan mga tugon na ipinagtao kay Moises. Asin man sinda nag-decide na sunodon ang ipinagbubuot kan sa tuyang mahal na Diyos, itong mga tugon, even to the minutest details. Maski supina kasadit, nag-decide sinda, nagigibuhon, susunodon ninda. An sa indang kamautan na maging malinig, an sa indang kamautan na maging modelo, sarong magayon na kamautan. It's actually a good desire. It is a good intention. Pero ang problema, this disposition led them to a place of spiritual pride. Nagaribaga iniisip ninda na self-sufficient sinda spiritually. Nagtutubod sinda na ang paglaog sa tama na relasyon sa mahal na Diyos, ang kinakaipuhan sana, iyo ang pagsunod sa mga external observances, kan mga rito, kan mga ritualistic forms, araw kan paghugas na na-mention ni San Lucas sa Ebanghelyo niya tungo niya na hapon. Sa pagsunod sa mga tugon na ini, sa saindang dayupot na pagsunod, pinagkonsidera ninda sa diri ninda niguanin marhay na relasyon sa mahal na Diyos. Kaya anong ang epekto kaini, iyo na magbumugan sinda
sa katukduan ni Jesucristo. Ninhuli, takong hilingon niya to, ang esensya kan katukduan ni Jesus was not actually about obedience to norms, but to a relationship. Para kay Jesucristo, itong kadakol na mga ritualistic ordinances kang daan natipan, nasusumarize duman sa duwan niyang katugunan. Anmamot sa Diyos, asin man anmamot sa kapwa. Asin kung hilingon niya to, ang pagkamuot is a relational virtue. It is not a ritualistic virtue. So mga nagkapira ng mga ritual, araw kan mga vocal prayers niya to, for example, araw kan mga sakramento, they indeed contribute to the health of our spiritual relationship with God. Pero kung ang sa tuyang puso harayo, kung ang sa tuyang puso bako honesto, asin ang sa tuyang puso bako nakakaagid, duman sa tibok kan puso kan sa tuyang mahal na Diyos, then we will miss the point entirely kan sa tuyang relihiyon. Saro sa pinakamagayon actually na disposisyon kan mga Fariseyo, kan sa indang pananaw sa kinaban, iyo na ang importansya kan paglinig sa kasalan. Kung hilingon niya to ang Ebanghelyo, as in really the whole of the New Testament, iyo man ini ang pangapudan kan sa tuyang kagurangnan, repentance, even before kan sa iyang pagpuon kan sa iyang public ministry, iyo na ini ang pangapudan kan sa tuyang kagurangnan. He is calling each one of us to repentance, to turn away from the greed of our hearts. Kadaklan duman sa mga ritual kan mga Fariseyo was actually directed towards purification, paglinig, toward putting themselves in a state in which they would be in harmony with the desires of God. Tangani na maging bukas sinda sa pag-ako kan grasya kan mahal na Diyos. And sa hiling ko, this is actually a very healthy attitude for all of us. Kay punta sa nang girumdumon na mas importante ang paglilinig duman sa panglaog. Kaya nga ni towards the end kang Ebanghelyo, sinabi ni Jesucristo na ang paglimos ngaya sarong paagi, tangani na malinigan ang panlaog. Sabi niya baga sa mga Fariseyo, kung kamo ngayon naglilimos, nintudok sa buot, makakatabang ngaya iyan sa paglinig sa panlaog. Ining paglilimos pa mga tugang, nagkapira ining mga gawi na bako sa nasupagtaunin kwarta, kundi supagpapahiling nin pagkamot sa satuyang mga kapwa na talagang nangangaipo. And those kinds of acts turn our hearts toward God, na magkingwa kita nin harmony sa puso mismo kan sa tuyang mahal na Diyos. Ang paghahadi kan mahal na Diyos, sarong paghahadi nin katuninongan, sarong paghahadi nin kagayagayahan, sarong paghahadi nin kahulugan. Asin an sa tuya na kamautan na an kahadian niyan magrani asin maging presente sa tuyang buhay, nangangipuhan sa tuya na in a way mag-obey kita, magsunod, duman sa mga pinagsusugo sa tuya, kan sa tuyang kagurangnan. Nasunodon itong mga ipinagbubuot niya, tanganian sa tuyang buhay, maging panalmingan, kan dakulaon na pagkamot, kan mahal na Diyos. Amen.
Magpamibikaw mga tugang, tanganingan sako, asinan sa indong atang, mako malugod kan Diyos samang makakamhan. Ako on man lugod kan kagurang nanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang nan sa mo mga atang magkanigo sa imong kadakulaan, kung kiisay labi-labi nagpagayagaya an maludok na paglingkod di Santa Teresa, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurang Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa ihin magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhada dayong kasagkoran. Tapos sa mga santos na nagdusay kan sa diri ki Kristo, para sa kahadayan kan langit, angay magselebrar kan makangalas mong providensya, huli kayan inaapod mo giraray ang tawo sa kabanalan kan enot na ginikanan, asin dinadara mo sa pagkamit din mga balaog na makakamtan sa bagong panahon. Kaya kaiba kan gabos na santo sa sinangeles, rabay kaming nag-uumaw sa imo, ding tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni ganagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tangani para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo kabos asin magakan kini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo kabos asin maginom kini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco,
asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos da klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an samuyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan nakuwasin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na dayang kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan ka naman nakakaligtas na tugon, asin binatuod kang Diyos no nakaugalian, nangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang but mo sa daga ning siring sa langit, an sa mong kakanon sa aroal daw itao mo sa muya ngunyan, asin patawadin mo kami sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraas sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga daw nyamuan katoninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Bantang kami nagahalat kan maugmang paglaw, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Hulitas sa imo ang kahadean na sinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong gagurangnan, igay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itirataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siyang patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ikay nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagpatinarawan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyan, kordero kang Diyos, Jesucristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana sinan sa kong kalab, maomay. Pamibi para sa komunyon espiritual.
Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos, ang pamilyang nagpapasakop sa imo, na pinabasog mo kalangit no na tinapay sa paarog ni Santa Teresa, gibuhang maugmang mag-awit kan sa imong mga pagkaherak sa gudpaman, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katoninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.